Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo iti pagayam akayat nati agpailinged iti nagan nga Elena. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, maysa akon a senior citizen, iso ajak unay ammo ti mga ramat iti cellphone. Nagpatulong ak nga rod iti anak ti kaaruba mi tapno agsurat ken ka. Ket sapay la kumata mapili yumat nga idrama toy pakasaritaan ti biag ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Arman Barok. Oh, da kayo magayam, Nana Elena. Naan kayo ka din? Wen, nanganakon. Nabnab suka nga ron. Ay, kahit nasayat mo dano kasta. At dalaang kumakiddawakan ka, Arman. Nya day tanana. Kwa. Amangan numabalin amang yawid ak kadagiti nabati amakan. Nakababain man nga ibaga. Ngam awan ngamin makan ijay balay me. Anyat kukuin ngamin dya anak yu ije balayo ay anana. Ay, kwa. Adda ijay balay amat maturog, Barok. Anya? Ne, bigbigat nga maturog. Wen, tamadi nga mintirik nana. Madi ti bagbagina. Ay, una yan. Kasi kamot nga rod, ano kasta, Nana Elena? Kakaiso na lang nga rodin nga anak mo? Ngambay-bay anak ka man. Sadot samot ngamin. Agasam man, taday tala agil ilad ti aramidin na ijabalayo. Saan asadot di Karen nga anak ko, Barok? Talaga laeng ngamin amaditirik nana. Iso amat maturog. Ay na, di yung naisakit ti anak yun, Nana. Mala, tapno di yumot ko na. Bangala kayo latan iti makan. At iti supot. Mangisupot kayo, tapno adda kanin nyo ijabalayo, Nana Elena. Limabas mo't ni Nana Elena itay dito balay. Dita ka di balayo tinaggapuan na, pare Arman? Aywan mare, nakakaasing aruday dya bakit? Awan kanukan kanin na. Iso ngayon pabalkot kun adagiti nabatbati ang makanin dya balay. Ay kat mayat ano kas na pare. Masakit ka nung amin kat ti anak na, iso asaan ang makatrabaho. Oho, ti ko namkit de. Talaga asadot dya anak na. No siya, jak lama ito rin abay-bayan dagiti dadakil ko. Jak itulok nga agbisinda. Isuda ti ipang pangrunak nga aywanan no bilang. Ay, oray siyak mo't pare. Ayun ka, ada ka din ni pare Jimmy. Awan pare, napanagtrabaho. Aya, kunak no adda. Adda ko maibagakin ko anak eh. Anya ti ibagam aya, tasyakton ti mang ibagam pare. Ay kwa, uray kailangan mare. Malimton asumangput day jay pare. Kasdaya, Wan, uray klata. Masadutak to nga minan nga agsublino ka. Agtambayak pa lang dito balayo mare. ay kat sika ati makaamo pare Arman. Mabiit lang nga ron, tamang ipapudo tak iti danom tag kapeta pay. Pag-urayan ta iti asawa. Karen, anak. Karen, agriing kan. Bumangon ka di tananak ko. At daing sangput ko amakan, anak ko. Umay ka, tamangan ka. Nangalaan nyo nga'y nanang. Dinawat ko ijay ayanda Arman. Nangibalkutak iti pangrabyan ta. Ay, awan ganas ko amangan nanang. Kanan nyo day tantab no day pigsayo. Nanganak ko nanak ko. Si kakit di ati mangan tapno pumigsa ka. Sa anak pa'y amabisi nanang.
Mga naktulat ta, inton mariknak tibisin ko. Sige. Ibagam to nga rod no mabisin ka. Taidadang ko ti kanam inton madamdama, wan. Wan, nanang. Sa dino ti papanam, Arman, nakapalas ka mat. Ay ko. Mapanag ije balay da pare Jimmy bakit? Taapay. Anya ti mapan mo gagaraan ijay. Adala mapan ko ibaga kini pare Jimmy. Naimbag no adda ije balay da ita. Saan ayang adda trabaho na? Mapan ko lang kita na parang matano na kijay. Numnuawan di agawit akmod lang. Mala, ingka nga rudan tapno makasubli ka adagos. Wan bakit? Di kagdanag tamabitak lang. Adalang importante ang pagsaritaan mi kini pare Jimmy. May papan iti trabaho. Sige. Mangdagas kanto nga rodan iti sidaan tayo inton malam iti talipapa. Tapno saan akon arumwar. Ne, papanamanan na Elena. Mapanak man di tayan da Madam Josie Barok. Bareng agpalaba. Isupay mat nga igatang ko iti kanan mikin ni Karen no adda ited na atangdan ko. Hay, una yan. Kaasi kamot na Elena. Kaslawan anak mo iti kastangar aramidam. Bakit kayon nga makilablabada kayo pa lang? Ha? Bagbagaan nyo mo't ngamin dyan anak yu Ibagayo tamapan mo't agtrabaho. San ada kayo din bakit agsapsapul iti kanan nyo? Sana bali tanapig sa akpay mat. Kabailak pay mat agtrabaho Barok. Kun maysa, kas itinakon-akon. Adda sa gubanit di anak ko. Iso nga adala ang ijay balay amat maturog. Oo, sadot kit di Rumbang na lang ko mga agtrabaho, tapno mawatwat ti bagbagi na. Man-mano ti anak akas iti anak mo na. Baybayan na ti inana. Awan utang na imbaga na akam. Sige Barok, panawan kan ditoy, tainak sumapol iti pakitang dana. Ibaon mo ngamin di anak mo na. Iti kasta, saan kayo amarigatan ng agsapol iti kanan nyo? Narabyan ka matlakay. Hay, wala nga raw. Nag-overtime kami nga main. Sakit traffic. So, anarabyana ka nagaway bakal. Ang sino takin kalugong iti dayta. Awan mo kalugong ka kasta. Ay sus, nabatin sa mo ni pare Arman. Imbay ngamin itay, adda ka no kumaibaga na ngam saan matan anak ko uray, iso nagawi dun. Anya ka no ayat ibaga na. Kanayon nga umay dito'y balay. Hindi na ngarud mauray. Ay, jak amuman kada kayo lakay. Kuna namat sekreto yung kano nga agkumpare. For the boys only, kuna naman. Siyak man lang, hindi mapanay di balay da. Ay nasanan, makitam tumanin di ex mo nga asawa ni pare Arman. Kat man ano kumangay no makita? Ay na, am mo kan Jimmy. Sigurado asabalin tumanan ti panagkinni tayo adwa. Ha? Amangan no ma-develop kayo manan no agkita kayo. Sapay naghilig nga ag-shorts itinakiting daya ang Marilo. Kat sika, kay-kayat mo mat akit kitaan tinapu daw alupo na. Tila mo malablabid mo si Katisi. Oray kas kasanumot akat sa anak akasta aklase ti lalakay. At damot delikade sa kanya. Oo, anyat amok ngay Jimmy. Basta, bye-bye amlatan ani pare Arman ti umay dito balay. Sapsapam to ngamin ti agawid tapno madanunam kat makapagsarita kayo. Ibagayo ngamin ijay anak yu ta iso ti agtrabaho na. Saan kat ada kayo ti makitang tangdan tani, bakit kayon? Di nakabailan trabaho balasang ko. Masakit ni Karen. Iso asyak tagberbirok iti kanan mi. Masakit ko na yun, Nana. Uwan. Anya nga iti sakit na. Ti kinasadot na. Kasta ka di. Ubing pa'y matyi anak yo. Rumbang nalaang ko mga iso ti agsapol tanapigsapay. Ngam saan mat, tada kayo kit di abak-bakitan ti mang bibiyag kan kwa na. No awanan tinapatag nga ipakam. Panawan kan ditoy. Di nagtaktakan taado pa'y tinaskan nga aramida, Tessie.
Naimbag nga oras mo, Maritesi. Si kamit gayam, pare Arman. Kunaklakit din nun nila kay ko ti simmang po. No kasta, awan pa ni pare Jimmy. Awan pa'y pare. Aywan, nagluto ni bakit ko iti suman. Nangalak iti pangramanan nyo. Oh, atoy mare. Wow, agyaman ak pare. Paboritok da ito kan. Eket, sumre ka pa'y pare. Ah, agyaman ak mare. Ala, agtugaw ka pa'y pare. Ay na, agyaman ak manan mare. Ay, mabit lang nga, tagtimpla ak iti kapeta, pare Arman. Aywan na. Day tagat ti kayat ko kang kamare. At dalibre a kape, tunggal umayak dito. Siyempre, mata. Anyat kayat mo at timpla, pare. Ba? Kasmat lang ka di, ti sigod. Uwan mare. Jesigod a kinaimas ken kinasamit na. Karen anak, Karen, bumangon ka ditan, tamangan kan. At dain sangput ko apansit, inted ni Marisabet. Sa dino tinagapuan nyo, nanang. Nagapuak ijay ayanda Marisabet. Tinangdanan nak anang dalos iti nakaruruot nga rubayan da. Iso tiinggatang ko iti agas mo. Imbalkutan nak mutlaeng iti kanenta. Iso abumangon ka ditan, tamangan ka nanak ko. Iti kasta, makatumar ka mutten iti agas mo. Da kayo ngay. Apay di kay mangan. Nanganakon Maala, bumangon ka ditan, anak ko. Ala, mangan ka, tapno humigsa ka, anak ko. Ne, apay nga agsangit ka mutten. Di ka agsangit, Masya anak lang amin kada kayo, nanang. Bakit kayo ngam kakaasi kayo matabapan makitang tangdan? Di nakadi pa kadanagan. Tanapig sa akpay matanak ko. Pasensya kayo, nanang. Ngamin, di kay kabaalan at tulungan. Siya kumatirumbang nga agdisdis kitar iti kadan tayo. Ngam amo yung mati kasasaad ko. Agkakapsot ti bagik. Awan pulos piksak. Maulawak pa'y atumakter. Ala, di ka nagsangit, anak ko. Mangan kan, tapno makatumarkan iti agas mo. Basta tong palom ti imbilin ti doktor kan ka. Iti kasta, agsubli iti sigod ti pigsam. Pakawanan da ko mananang. Ngamin, di kay maipaayan iti napintas a panagbiag. Nakakaasi kayo matnanang. Ala, di mong panunutan day ta, anak ko. Ti panunutam kat ti panagimbag mo. Numabalin lang kumasya kun ngay naam ti aglakam iti laklakamam. Aramitan. Ngamanyan, tasaan ba't nga rod mabalin? Nanang. Ala, mangan ka na nako. Diyos ko. Nakakasimbatinak. Uray kaya't kumaikan itinapintas na panagpiyag. Diyak ba't kabaalan ti agtrabaho. Kinapudno na. Urayak laangan ti panangisublik iti bulod ko apiyag. Kapo iti saanan ang maagasan ang sakit ko. Diyos ko. Sikala ko man ti makaamukin ni nanang ko. Di mo kumabaybay anti inak inton awana kundi to'y abiyag. Oy, Tisay, naimbaglaan nga ta nakita ka. Nadamag mo ka din, di maipapan iti anak ni Mari Elena. Ni ka di Karen, kidakda ka matam na na Rosa. Wine, asino pa'y kumangay kat isulaang met ti anak ni Elena. Ay na, di mon ipalagip kanyak nana. Masurunak lang. Masurun ka kunap. Wine, masurunak, tawan trabaho na. Awan ser-serbi ti kasya tao. Nakasadsadot. Jay lamat maturog tar aramidan na. Hay, wen nga rod Jay ina ti para trabaho.
Ngumjay anak, agmalmalum anak katurog. Ay oo na yan, nagganas abiyag. Ang sigun kini Gigi, talaga kano ang masakit ni Karen. Oho, kasanuda kumamit nga amo, kat saan damot amap-mapan ijay balayda. Sigurado apalusot laang manin ni Nana Elena dayta, tapno maisakit na ti anak na. Kano parbangon kanumot nga ipanda ijay ospital ni Karen. Dida kano ibagbaga, ta dida kayat ti machismays. Kas iti ar-aramidon ta ita. Adula amin, naimbaglangan ta saan akas jay dagiti anak ko. Oray kas kasano, nagagat da ang maibaon. Iso asya, an nadak tinagan ko. Diyak ngamin kayat ang mairaman ti pamilya. Ang aguray ka. Adamot na damag ko kahit ang maipapankang ka, tisay. Ha? Ni, anya day ta na Rosa? Kanayon kanumot ni Arman iji balayaw. Ha? Adapay kano nakakita kada kayaw anak kuyog anapan ijay ilay. Ay sus, saan kayo man abasta mamati iti chismis na Rosa? Awan kinagpaiso na day ta na idanon kada kayo. Aya! Sige na, panawan kayo man langan dito'y. Adupay ti aramida. Sige, tagawid akon. Naa! Sabali ti jar na idiimbagak nga agkuy-kuyog dakin ni Arman. Tiko na siguraw. Jak amaw ti kalukuan nga ar-aramidon da. Doag sao, kunamblansan ta. Ngamhay, bulok mo gayam ti aramid na. Saron kaun. Nay, si kamo gayam dayta, Jimmy. Sa dino tinagapwam. Naggapu, akit trabaho na na. Agawid ako. No kasta, agawid ka pala ang ijay balayaw. Una na. Ne, asino ngay nga rod tinakitak alalaki ijay balayo itay limbabasak. Ha? Jak lakit di agbidtot barok. Adda kadwa ni te si alalaki ijay balayo itay. Sigurado kayo kaday, iti day tangay bagbagayo, Nana Elena. Sigurado akbarok. Ti amok nga rod kat si kaday jay. Nagpigsapay ti kakatawaan da. Ah, amangan mo, no ni pare Arman, tinakita yung lalaki, di balay. Nalabit akasta barok. Basta sigurado ak nga dalalaki ijay balayo. Sige panawan kan ditoy. Agawid akon tamangan nuur-urayan na kun ti anak ko. Sige Nana, tagawid ak mutang. Magyama na. Nakadalo nakmadlangan dito yung balay. Ayun. Nay, naulimag may. Tiko na ni Nana Elena itay. Nakita na kanuti ang asawa nga da kasarsarita na alalaki. Yan, apay ngay. Nakarigap mo't amin atawa. Nurimor ti asawa. Nasabat ko kuma. Tinasaya, lukatak tiri daw. Nay, diyak malukatan. Nalabit ang nakalaki yun na. Tisi bakal! Tisay! Bakal! Nay, nakaturog na ta. Tisay! Lukatam tiri daw! Tisi bakal! At nakakaong! Awan lata. Tinasayaan. Manglikaw aklangan. Ijaya kong kusina magna. Marang saan anakalak tiri daw ilikaw. Kasano da ito hindi si? Anya teramidan ta. Simangput mo ta sawam. Ay, wan nga ron. Diyak mo't namnamaan ang masapang nga agawid ita. Ijaya kong likod amag na. Iti kasta, di nak makita ta asawam. Saan? Nakitak ni Jimmy anang likaw. Ijay kan sango arumwar. Partakam! Sige nga rod. Ayop kayo! Ulag kayo magpatpada! Ha? Pare, bidot ti pampanunutem. Pudnuti ko na ni pare Armand Jimmy. Awan madingar aramitan mi. Ha! Saan ka mahagtisay? Natiliwan kayo lang arutan nang natangkan pa ilang tulbod jumay. Dita kayo! Hoy! Arman! Ang sobre ka nitoy!
Huston, Jimmy. Di mong kamaten. Nakababain ka dagiti kaarubang. Ibutan na tisay! Awan madingar aramiden mi kunakmat. Nagis istorya kami laang. Mamati ka kumamot kanya. Pangasim. Gatal ka, babae! Ah, anay ko. Di ko lang katay, katsak amo ti panang rugulugit yun iti ulaw. Idi pa'y lang, adon ti mga ikaw. Ngamjak lang nagtagtagaray. Ngamin, dakal ti pa nagtalag ko kang asawak. Jaklim pagarop paputno kayam ti sayang ngusang. Jaklim pagarop tisay. Kuha. Pakawanan na kumalakay. Ikarik, saan na maulit? Promise. Alam, amin na nakausmaw. Kat pumanaw ka niti balay kaw. Saan ka nakasapulan? Ang lakay. Hindi nakawagan niti lakay. Lakay tarupam. Manipo ditang awanin na sawak. Iso pumanaw kan iti sangwanak. Taamang ano nyapit ti parami ko kanga. Karen, anak. Agriing kan. At dain sangput ko amakan. Karen. Hapay ngay. Kasla na lamiis matan ti anak ko. Karen! Karen! Ay, Diyos ko. Kasla saan matan nga kang agas ti anak ko. Ay, tulong! Tulungan na kami! Tulong! Mayak. Mayak agkid daw iti pamakawan kada kayo. Gapo kadagdag kakadakis ngayon sa usawang ko kada kayo. Kastamatan iti anak yun, nana. Awanan kanyak na ichay, pero pinalabas ko amin dagi ichay. Gapo tadyak kayat ti apa. Surya talaga, nana. Awan anyaman na ako nakmat. Naibag ng orasyon, Nana Elena. Kastamat kan ka, Tess, ibalasam ko. Ni, ada ka maggayam dito, Arman. Wanda si. Uray na tayo ni Karen. Umayak na tagkid daw iti pamakawan iti sangwanan ti bangkay na. Gapo kadag iti sana nasaya at ngayon bagbagak iti may papankin ko na. Oray siyak nga ron. Bakon konsensyak. Jakmat nga minaam mo. Nagdagayam na dagsan na sakit na. Wan nga ron. Panawan kayo pa'y dito, iwan. Asikaswak labiit dagiti kasangsangpot a bisita. Sige lang, Nana. Sige lang, nana. Di ka unay umasasitag kanyak. Tama nga lumakita na tate asawa. Kat agimon manan. Awanan. Pimanaw akong ijebalay mi Arman. Anya? Sinaam kitin ti asawam. Tadatan ti agdan na. Ay, sana. Sana nasaya tinaramit ta. Iso aditan ulitan na ijay. Kinapudno na. Imbagak amin ita asawa. Kat nakasagana amang pakawan ganyak. Iso apasensyakan. Ngam mas pilyak ti pamilyak ngam sika, Tessie. Ha? Kasanuak nga roden nga, Arman. Di ka maumang agkid daw iti pamakawan ni tasawam. Patsyak, mapakawan na kang tumot lang. Basta'y pakita mo talaga nagbalbaliw ka. Di tan urayin nga dadaka sa mapasamak kadata sa tantog balbaliw. Tessie. No maminsan damdamagak iti bagik. No apay nga ta nga adda dagiti tattao analaing amang judge wenno mangdalaw iti pada da a tao nga uray awan met dakes wenno madi nga aramiden da kadakwada. Dalawan da amin a madalaw adida pay dalawan ti bukod da abagi. Agsauda iti agkakasakit adida man laeng met panunutan tirik na ti pada da a tao a masaktan. Pagyamanaklatan ta nakaamiris meten da Arman kani Tessie, ket isuda itan ti makakaadda amang tultulong kanyak. Agmay saak meten nga agbibiyag, ket pagyamanak unay, ngamin
Uray kasjay ti inbagbaga dagiti kaarubak, nagbalbaliw da ket nasaya at daitan kanyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Elena. Ken ka pagayam, Elena. Talaga siguro ana itulangan ti kasta nga ugali tayo. Ti agdalaw ken agsao kadagiti agkakasakit asao aditay panunutan ti mabalin nga ibunga na iti tao a pangisawsawangan tayo. Sapay lakuma tagserbi nga adal daytoy kadagiti makangeg. Liklikan tayo kuma ti agsao iti makapasakit tapno awan to ti pakasidiran ti konsensya tayo. Sakbay adalawan tayo ti pada tayo a tao, kitaan tayo pay nga umuna ti bagi tayo taamangan no nakarkaro pay ti biddot nga aramidan tayo. Alakastan pagayam, Elena, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag